अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना कैरोलिना खाइदेमना इकोकनोना खुरुमजरी ngasisu nungairaba funga wari ama miham-gidamagta puduna lakjari wari asigi mamingna Eigi Nungshibi Mittangbi wari asibu ibirakpina Rebika Elangbam haujik wari asi haujaraklagi mayam punna taminarasi ayuki matamni memcha imunglomda mayadon sinduna machabu tananaba kauri masadusu asawbagi mamiga loinana hey ibungo Imagi achauba tabro amuk launi nangbo hawgatribro haiba mapanam ta thopirone Athouba na as koi mase wag oina poklamadi matik chapek chado magi makhona sida yumma sida charoi ga loina kidina paira kidramni hoi ma kaidawre haibano ha kaidawrage ba ho nongse mapung phana ngalakpada ngairi kari no khangde kaidawre haibano imana hai Wariam do kitaru kanuko. Hauji kamdau seba. Ha, kamdau si haibano ba hauji pu. Luhong ba kai bada mata hadra haibani imagi bungo sakhen banang bo. Kai bata bani palim. Kai gi atuk lu batan famadu bu. Irai lai ne te ya thok limno. Yum pan ba haibase phagi na te ni ma. Ihe soi de kai dinaga amu khandok pu yaga da bana te. Aine na khoina hainari banu pido pam de ba. Pam de hairi sini. Ai lohong ba sukmang ngam jara hairi bisini koi ma. Nate Nang nupi macha se adok yamna ta thiribagi maramdo ima khangba pami hauji hayu haideba sungya yaroi ko hayu karigi pamdribe noba o pamdabagi maram haibune se nupi do irang pubi ko aduga nupa am to bayadi makhon ga noktha sanaradana iki sanaradana sen paiba masak pajaba nupa am ta magi mangda tubat samlaga satpangam da nupi na tibe nupi do yo chabi ga chak manabani Ekta tap napsin kibana hanbani adugumba nupiduga karamna yumba pusida chatkadori no baiba ma wakhonu khara tabiu sherai chatpinu ko nupido aiga leidoni ima hoiga leidobuna tene palem hera adugi oire ko buddu sidia leisabina pakhang masak phajabeda ngau ba habisidinya masana tarba wafamni leisabi oiringai lang ba habisidi masana adum mayekna tajarabani yum palaga adum wakhal tajarak pangakteni Imagi bungo napa bungi mai chopan baya batati ko hauji gam lurabani napa ne hayeng ning thoka bani numitsu thabasu yam phai numit lepna bajatlani ne hairambani aduna nangsu harau napa ge pambase ningba thungan da baya da bani koi bungo ima ai nupi do sungpam bam ne aisini ko noina ai tang ko sen senaraga leireba aduga ijan nupi sina kau thaba dona thadolaga thamle ne ha karino najan nupi na career kai ba tawrage ne Ima yam kang khabagi thabak tawkan madudane macha manglisi aina khaje ichana sida ngangbe ati ai koi pabung asina khitla yaw kang khatliba hayeng shorak la kandana ihe hairaga yaroi ko ai gidi hojik tege hayo jeri bisini ma ko hai tawsinaraga wa thaidokan ko ngai ko changkhino ni ibungo nang bude ai khongkuche chak tintolaga kapning ba haido yore da hoiba mappa maki sakta ne macha maki maching ne Makhoi mapa machagi marakta aise kangdum olabane olaba Somdana thabal lehau thoklakpa ngairi kainu madugi nupi thamoi pandabido kaidoramno khangde sisibu choktok thorakrisibu aina monda nungshi haraglise masinga thibangam ponatre aibu sakthi yong mali kaidana aibu singba yong malaba jalaba ha ho pabu ho ima na chaibu khachikta ju phajana pokpiramba yadra haibanida aina khoise yam warawi aisini aina sakthirib sei aigi ra na tip aigi pai magi marane ba marak ai dakila he ngasidi mamang phat launa chongchilaga hekta hagi adudi shamban marum sida lumlaga leirage ya oi ma kanana ne sakhiba muthi yongman ba nang na ise khangalaga hanana ba tawse kai gino ba ha oi ma ai mi hunga loina tawre kamai tawdune ba leo nang sau khino ba ai dine nang lakpududa harang mandana nangi mangde lipchabani ba nang mi hun ta hore habido ai khoi ni changdana phangnana ba kuti chimina se ba nang saurno ba ko saurno ba hey thabal haiba mangal yaw da ba thasigi ahing
nasak aduga naming na thabal kaidanaga kauramli nangi naming dine thasi uyan maning kagodaba ko ho nangi nupa oidoba ko aina sak thiramagi ni nang nasak phajabi langtrik langbi ngorok ngoi nang lawdoisi aigi thawai nungshibi phajabi harisi nasak na duk phajaraga sauri do ngobu ngapra khangde pakhang na nungshi pam haraga sawba leisabi se karamba leisabi no banang harauge di haidradra lehauna ho utin man banangbu aigi nupa oidoriba nopu nokthok harisi ni kusu na muriba pik na pikliba sima phaje hainingai amate yaude bata thabal nangi na sasida hando se ai thenkre amoi narakanu ko ai khoida chawli howi ko nanam do tachani henang ai sale ko lehaw se hinjabi ko chabi thamoi pandabi ina chumda chakli se karim khangbi deba kari ba jikidu moi mabung lehawi kai naraga moi gi mabung kok chak aduna nungshi nungogi lamasidane kari khangduri ga habini ta aine chung chung me ko I nang khangni bana hanang mu kek thengneraba yumda pura kek ta puge bana lehaw chatna wakhal tawri ta thabal se yamna phadaba nu padi nate mabuk se yam chamjaba mal inak su khulli sil su pai aduda magi masak to pura thasi ni haisini ahinga thingbadaga thengnaradine but mandana mi ge wan thanaraga sini haiba karigi moi mapa mama dubu ngauja laba mazane na asuk thina poklam lisibo thira su yarage ba amusu pisak pikladana inem hek nemladana aina ba wang ba hele haiba sidabu kamaina aina leiduino haibani da mama ma chabu malani ba hoida ai sire sabini kaino aina asuk kuina lerakpada nupa amata khangnaratri hangdati tahan chapchar ta thabalna nungsi hairakpache hekta yarage aina nungsiba nupada leibadagidi aibu pamjaba nungsijaba nupada leibana aibu luna nungsina tawduni dana haikibani man kaino isasibu mabu khangnu nungsire isibo khunjauna hai mama nangbu nacha nupada hairibro kari hairiya ai migi mamangdane choppa yaba nate ko memchana hoi makhoi pabu as kari hagadabano khangdredana nayoibi nacha nupa sina nupi edo pahamdri hainabaga chattabana phadau malida karigia kaidoraba nupi macha du masaksu phajai mai masing matik chana hai awatpa mata leibanati imung adusu ina khunba aige thak manaba mi aduga mana pahamdriba ngai khuni mama mana pamba nupi na karamba makhagi nupi no haiba mana yam pamliba nupi makhaladuna laidabi 피먼 쳇비 강부 어두로 하이비니 아스 강드레다 강제드레 마시게 앙세 하이네바 타네바 케야야디 마농얌 깔리 마나 야드르디 야드리 하드나네 라이크레 아두부디 모이 바붕기 이사니드나 까이노 하이 마마능 마토이네르능 능 젠자이범 까이니고 거림나 브라이보 마땅 마땅 ඛꯪ드바 누피야시디 하이 아서우바 따리브라 능보 아묵달라 이바가 와 하이네시 Tari berani coba nang bo. Athouba na. Shh, khorok le ni. Ai di baku. O tari babu. Ai lai, kari abna babu. Athouba. Ipa na nangi damakta siliba sida. Nang ni yaning dabagi maram pabung khangbo pami. Hayo. Pabung, nasalo charoi. Asing budu dong hekta hajari basini. Nasa aigi umpan bagi wafam se. Nasa aigi animbada yetpirakano. Aigi punsi khongloi isana thipa pami aigi wakhal jana banu piyoina nasana thijage khanje babu hai madu khak yaroi ko ipa ipugi pauta kawba phati ko ahal gi mathina chapu mele haibase achumbani ko na oibagi ingaw ngaw waduna tungda kari sukana ba purakloi hena amang banatana napa aigi itik igun na khangnam gani khali aina kari pami haibase macha oibanang khangpham thokpani ne macha gi phatana ba mapa mama oibasingna khakchindabani masi na karigi khangdabage nang angang macha nati wakhal ta siko pabung wa yam nangang halakanu pabung gi mayokta lepchabagi nacha pangal lejade adubu nacha di haijaki baduna arepani mi gi macha do haina bacha pigano chopana nindrabadi pabu kari aibano ha nang ne pawlipsi kari no aibini
Nangbu chauna na ba yolakpagi mahaido napa na ma akhoi gi chinthakta arangna na khumli base nang warak ba macha haibadu oirene hui budolai tonghalaga purabaso masagi hainabi amambu raga chongthai haibado nang taurene ko aina hade basida nang na yadraba nang yum masida leiba yaroi hari basine aina yam phare aina pamda banu piga luhunga da bisharpudi yum mase thadokpana yamna phai khalena sagi wakhanda phare ai hojimag yum mase thadokuna chalake ima nachabu haiba indi khanbigano babong nacha charake imagi achouba imagi bungo ngai khone bungo nangbo as karino tawriba sibo ai kasini de hai hai mama khamlunu hera arna haibada tadaba ai bu singdaba saradara thabak mana mata shuba haitaba magu manaso karai ta na chakadoriba khadrak madrak tawbu saradana afaba wa haibada indaba macha khangloidra do thorai macha lehauna ima kaidobu yaurage aikhoida sokse koba gamta khumnundana yam sauna chakriba sibo kari mo haina ruino athai amagi natini bema luhombagi wa hudo lubagini nabungna maphat asida sauraga chakriba si ima wakhal loina mangleda napaga nabunga makhuyeni gi lanse macha su hande mapa su hande chabe manai tawri basi mina yaningdradi kok thokpa yadro haiba aikhoida sogini na aikoi babuna khaliba mamong nupi do mahapura magi nupi ni koima kanglai pakse kok thong naraga puba ngamba nupi ni koima nupi do kari yenglaga noba aikoi babuna pamli dubu yum kai sini koima aida haiza hori basini aisu nupi do song pam de kai da magi nupi ni nupa uba yadabani ko madui nupi do memchana imai be ma isana le thoklipse tan thok na chakreda lai lai hojikti napabung hairiba sune nama aina thingdani yungai bi nupi de imana su pamde somda momona hai ibema law chakchana na batawrisi hainuna hoi malak lage ensang bu kari thongge ba aidi ensang hautaba se chakka chado batalli hairiba sini ho ngasidi ne ensang yam hauni ko nang babana nganam leiri e aduga alu anobaga thonglibani as adadi pachana mahau lebe insang ni he chakpiro ima ai chaba haurage manbina hai aton biya nasi su pusin birak pa yadrane momona kaino ima ma di horen ai khoi myam chaba toklaga tum chajarasini kaidogya masigi hanubi se chak charam daida harol adam nang yam nungsiradi ne chak to ada charuro masa khara naladi phai monam na marol manam thiriba mot na marol ma motliba ai ne chak loi na hangale bai hai mado na cheni ne thaksi kha sidi na pa na ma sina takpi dambidre na khoine minungsi achuk yamna leitriba sibu kari gino haiba na sani mahaksu mima nadre haiduna na khoi mahak posuk ta thida hoina tawribado na khoi nongmadi soidana ningamlak loiko aidi isuga chajarurage momona masigi hanubi se faroi dori masibu karamba hanubi no khangde ni se ima mawalarun chak tum cha se hauna aboki thoibi se hagolo ibok na isugi chak purak liye se na khusi hamdok pige karai kada malemna ibo aikhoi ge chak loire boire aidi chak lamana loiri ngarang sei mana chak yamde haiduna chak jaga ngakta pirami chaba yadabaduna adum chadre abo kahen sangno abo ki bi ma laibak thibi karambai pap leibanano isu asibu asuk thiba mapok asida sempiram di basibo abokti nongmagi pangal mayeng tarakli isu na haki khanbada abok se yam waine aboki thoibi ibo mapu magi thawin sinbo karamna khambangam luni nasu aigi ipap soidana leramgani adunane handaki mapok asida anganba masak khangdabi mitangbi oina pokliba sibo adoibo aigi ipa imase tasingna aibu pokpa ipa imara masimatang ibok na singna haibiyu gaba ibo isu thoibi karino isu na ngasi hairiba sibo hauzik leiriba nahaki ipa imase isubu pokpa ipa imani ne nangbo atuga karigi ibo
mabuk thoki macha aibu macha nataba magumna lang thokpiriba makhoi aigi ipa ima oiramgadaba mande inaw hainudadi yamluna chana tawi koibo adubu nasu laibak thibi aidi ipagi nungsiba imagi nungsiba haibado ngasi phawo phangjaraktre aina makhoida kari akaiba tawbagino khangtribo aise karigi taibang mi oina pokhan biramlibado taibang ki chukli bu pairiba sakudaba mahangna manbi masuba mathada chetna konduna kaple masugi ningamdaba wahigi tingtha khol tabada hai isugi dabakta ibok lady bisidi nang karigi khangtribano ha makhoi no madi isugi pap soidana lakhi machabu midyeng manana yengba ngamdaba makhoi se yare se abok chak inbirake yado ka tho isu sak yamna lamle haibado nabuk thanna chawko abok na isugi puk thandriba phawba inbigani charo hoyebo manbi masugi nusiba matawadu ubada mitlu ani dagi tarakpa pi mati loiba naidabe iput kumle inliba phisi aduna pi ma budai thokche tombina hai konanu konthong sida changrak liba nupa sibo asibu aigi iya nupa do mankhre don thokna athobana ine kainoibu sakhang dabro aduk muna yengbiribadabo aine naya athobani ne hai ine sumale dana yengnamribani ne kaino aigi ya sibu masak yam phajaramli haiba wangna chawriba awat ba matta leiti da ko oiba hai nangna sida lakliba sibu kari leirebage yumda ina mata chawhoida hairamra haiba ho hairamdanabu lakadra haiba wari kona sanarasine ai chak yam lameba chak ka leiribroine lei lao charurasi ine su sadri thabak ama chatlubani halakpada mangairi adoine akhoi chanthoi di ude kara jakige ho ngasi do makhoi leisabi mayam ama chak chanani haibani adugi chatkibani halaktri kaino leisabi phara bhoiche loire ine akhoi isu isan nupi do hojik se engonda ghena ahaloiriye aina ngango heure hojikan se hoi yana haido yam chumi lao chak charurasi numidangi matamni machanupana yum halaktaba sida mapa mama oiriba makhoi leiba yaraktri khunjauna hai mama karino ne nachanupa sibo hoji phaw halaktriba sibo madugi angang do chanamaki sauduna chakhraja ne maching thikraba angang ni man hek pamkiba ningkiba hongdaba maching do hoji phaw leiridana kamdoni sidia aisu khangjadre wakhalga amata thokdre tawribasi isana di yam haijabani ima nupi do ma pamdedan masidai sida makhoi pabungna sikhang khangkiba natro ngasi nachana yum thadok tu na chakribase karai de no haiba mana lerim doriba sibo imagi bungo nangbo hai mama aisu ichagi phanana ba khandana silubani nei asum tawgani haibadi aina thajadabani kaya da mathong huptriba machanu yungune yumda lehoriba ipa imana pakhalamgani kaisei magi makogodu da khandine se moi babu aikhoina di amarom da pangsau da sauribane na tawribase nasanu pa do nupi ge sen bagoidam labdi kamain toba hoine modusu khanabe yaine adubu aina pamjaba aiga ngaisen oibada chuploidaba nupi purak labdi phai karigumba maduna taba tarabadi haribasine heima icha oirabasine yummasida leiba yaru heribasini lehauna ho babu ho imau noi ani na ngangnari do tabadang wari noina nasa nupa ariba ko thojaw ama leiri do nupi selam gani kaidana khali do ho oidraba wani aikhoi ta sona bu kai dagi nupi no yumdagi mapan su sungthok thokte komai harau su nomta chatte yaude adugumba pakhang du bu kai dagi nupi haying amoma ma phawne tongdaba na cha nupa suning daba sari do yam pakhalu no mai hanjarakani hoine madu su chumi aigi cha nupa se karamba nupa makhan no khangde magi masa sida nupi wa mata hairuba yade magi nupi di ma masana thijani haidana ne hekta khumdorakani aduga tuminna hogolaga chatkibasini magi wa haibu phare mama matamasi su thengre pothana ma tawrurasi hayung phawu tang yenglesi ko
Ayuki matamni. Tombado makuta nga achauba mapaiduna konthonglomdagi changsilai. Mangolda leplaga macha tonbi hainubu kawri. Ipage tonbi hainu nangmu karaida leige. Ibema isa tonbi nangbu nga si yenu lawne. Malemna. Baba nga leire iro nga thongdoro khoigya. Hai Mittangbi yumdumbi nang kadigi wangang inno. Ha nangi leifam thokpa tumina marayu haiba natro. Baba. Manbina. Hai ibungo kari wangang sangang dune nangda nacha nupi du da haidi bedumbo. Isu se mitoplo ha mitopla ba na ki na cha ni ne. Tawnu ko ta khoi pap soidene pugani ko imagi bungo. Kari gi pap pudoino masi gang nupi Mittangbi se poglak padagi natro. Ai gi lejaramba lawin ko sana lupa iran pumba loina mang taktere tumkribdo. Ai na matamadu da haibada na khoina yarblabadi masi tholom gadro. Imana khit hen khibani matamadu da layama yaukibani. Haujikti ai nuai bana maton thokledana. Sing walaga sare migi thabak surga liledana. Masigi mapa mama wahanba ot palak pe nupi se poglubadagi. Malem mapagi machin tumlaba wahai sing ado taba ngamdraduna hik chingduna ningamdana kapli mathwai sokna. Manbina. Image achauba nachagi layingbada changkhibabu karigi hanjan palibano ha palibano ba imagi bungo isa haiba sidagi henba lan amamuk leitabani ne isu asina awachana khang angan ba masak udana liliba punsi sida mapa mama oiriba makhoina karigi khangde ude nakhoina isu asida chadliba lichada se nakhoi yamne henmaliko nakhoi hainuna ho yare hanubi taningde baba na wana halakpa sine kari halno khangde ba baba imuna chanasi moi ga manaruno lao baba hai isu tombi nangsu napa na ma ga chap manai da ko na khoise phatte da kon thokna apo tokpiro nasu ta bangam je aidi aphaba macha na ti mapa mama bu ot palakpa yamna phattaba macha ni haibu kari gi hingan biram libano pikling aida aibu hatok piram labadi aina kaya da rau jaram kadaban aigi mit asina uram labadi haibo makhoina tina tawri base tawram la koy abo abo ki thoibi toklo kaplano isu da kapase abo ki thamoi si puba ngamtre de isu gi abo leini ne nang pho abo nasu kaplaro ke ado abo ngasidi nasu wa mata haijagi nasugi wase abuk na soidana yagani haibiu abo isu da haibada bu abuk na karigi yaroidage hayo isugi apamadu hekta hayo abo nasuda hu amata pibiu abo nasuda hu pibiu nasu taibang banse thadok chakragi nasu yam wari abo hu pibiu abo abo ki thoibi karino ha karigi dum na hari bano abo ki bemba isu nahak leibana abo na ngasi phawba hingduna leiri bane karigumpa isu na taibang asitagi mangkhip amikub adumakta da nabok aigi aroiba goigani ai abok na isu khak thadoklaga chatloide nangbo isu gi lakadaba awa na pumba abok na isu gi mahut chinduna chatkadori bane abok na isu gi mahut chinduna chatkadori bane abok ibema abo aigi abok nungshibi nahak na lairambana ngasigi malin taibang pada sida nasun hinglamli bane hingning bagi thauna oiribane abo nasuna mukhana abok ni pamdaba hayaningdaba mata haikraroi ko abo somda tombina ine ge Athouba amukta lawnya ine wamta sinaramge ine kari hagadabno ine gi bungo ine se ngasidi laikai mayamgi oiba mi phama ma leiri aduna nangna khara chatlam athai gi nateda aikhoi gi pukri se nungjo pantha oidringai sida leiba khara thonjil hauge khali ine ne leipan na se loina ning khaidringai sida aduna thabak suba nupa ama ani dang thidaba yararoi ado labna chatkadaw nate to aikhoi yumdagi thongal manga suba leiriba se imung asida chatlaga ne tomba kawwa halama leibani mangonda ine na hayeng aikhoi de thabak sudaba yade hairi edana ne soyan biram ganodana hairamuko
nang khangdre ibungwa oine khangjani ai hoji hekta chalaga hairuragi adudi matam chu thingkre nasan su halaktre ine chatle ko chale ha ai khoi ni se othona su ning secret wasiga ngang nupi se ai khoi chan nupi ga chap hek manai da numit chupa ma koi balangba mang hek thai da ko kande hoji hekta chaluragi Athouba monda yam nungaina isai ngangdana malemgi yum tamna changnai kaigumum ta hangjage ba khura tomba masa mutu na jagi malemna kana oibirabano akhoi pabadi leite lekai gi mifam yawba chatkiye imasu leite akhoi boksu leite koi nuni masigi nu pesibo ontok na moi kheda angang sunati ubada masibo awi gor chalo leite ba adudi noi baba halaklaga khara tambiyo hayeng ine to mina moi de thabak suba laktaba yade dana khara haibiu ko hoi haisage hainu mache ga nupa amaga wari sanari badu tare duna mapana prap chen thore hainu na hoi bu akhoi baba laklaga tamjage yani hoi adudi ai chachare ko kori noni masi ngau nupi masa sigi yenga sibo ai ngonda chado ki yengi basibo aibu kari ga shoirab jaro ai shwaide kuine lebi abanati professor horogit hoi ma kari ku phajano haiba sigi nu pasidi ai khoi ta singna haina hobudo chumledana kaino aina masa phajaba nu pasi urubadagi isase sai lawba ma phauri basiba masi lemna thaba yade aigi nu pa oirege nungaire aigi nu pa leire aigi nu pa Asi khana haino imung lomda khangchin sesin kidana thongjinda pannuna tusile oi ma ai sire ima phajabanu pa upra haibu khungbi kai tawrisi ayo ima I tholi ne sidia ya haino kai dawrage nangbo kapli dubo he Mittangbi amotbi nangna kari khangdana hangja sarino ha nanggi lepham thokpa adum layu yadro kari ge he pa sarakbino Ayo ma, nahabata loiri khongse. Nahakse, aigi idem khami ko. Nakhoi na ibu asuk yamna ta thiri base. Aigi kari iral no khangche. He pira, nahakti aigi asingba marupni. Matam pumbada, aigi loina duna leiriba. Aigi asingba punsigi marupni nahakti. Numidangi matamni, Athouba kenuna yensang semni. Aduga tombe na chak thongli. Ihe. Aidi ni da wa khara hangjige dana khalaman aidi nga sai ma kai kaukthok lure dana ine moi gi khura tom boi da dupi macha amale ho madubu wakhal ta ta miro imot mot la dana ying ba don to na nungai khit madubu kamain tori jano ine gi bunga on thok na nungai khidraba yanu urak pa nupi macha do angau bi nati mahak mamit udabani yamna nungshi khraba angang yamna su chamjabani maliem do Mamit udeba. Aduine, magi dubu pukpadagi uraktribro. Natragana kamay tawin. Pukpadagi uraktaban na teda. Mana ngang oiringay, matamdo, mana chahi mga surakpa adwaidani. Yamna kanna nakibani. Makoygi imung na phajana laying bitabadagi. Mamito adum okhidre. Aduga yam nungaitaba mana makoygi mapado. Aduna machanupi aduna. Narakpadagi magi lawphamadu yonthoki. Adudagi macha nupi do phattaba macha ni haidana nupi macha do inthi nungain tawbi baja natti makhoigi mabok nadi malem do yam lu na tawbi ban ha khangdre ai khoi su makhoigi awabada mating pang mangam de tawriba ai khoi su suraga chabani na hetok pa thok pa natabani nungai ti haibana tada kari su tawbi bangamdre kenuna aidi makhoigi mama do suknung he nungside malem ga aigase yam lu na tinarakpan aina moide he chatpado aduda makhoigi mamana engonda kaidobagi nungtigi laklino nakhoidi namit ui madi mami tanglabani aduna hayengkai magi manakta lakano dana hekta hairi ai lakpadagi malemse manghalle na chairakhiba numit adudagi ai moida amukha na chatkid itado yam nungshibani Athouba matham moida lotna tumin malembo minungshi pokri ayuki matamni hainu machum taba makai keri momona
Hai, imagi thoibiya. Loirune nangbo. Mama na da ngairamlani ne. Thengkhre ne. Hai ma. Aigi cha se ontho na su phajakre da ko. Lai ma cha ba mali hai mi. Kai no khoi ma si bo. Chamo chat pa ya bro. Loira bani aisu. Hoi ni. La o thengkhre. Na khoi pa ba ne sida ga yam piram la bani. Ima ai cha gi. Lao chalasi. Malem na. Ima na khoi bu kadai da chatoi no yam lang li ba si bo. Hai, nang na madam khanglaga kai dau na ge hari bano. Ha, Mittangbi, nang na chat pa ya ba na ti ko. Aru ba thabak ni chali ba si. Ima, kai no thabak cha tholam dai sida masigi Mittangbi se ha na mu wok na ri ba si bo. Thabak chali se mai gam ta lai de roi ba. Hey, Mittangbi, amot pi, nang gi thok pa lai ba ya dro ha. Kai gi sabing ngang sa da na. Ima, ai chele ko nang lai gi ga lai ro. Tau ni masi kari gi no nang ha. Ai khoi na thabak ama hek chat taw radi khura wek to oi de sibo. Kana da bi medium chak ting ne na bi sija khro ne. Sija khro hai basu ya de ne masia. Nang hai ri basi nang pharoi da ri nang. Ima, na cha ingon da adum na hai da ba ko ima. Manbina. Hai, sigai jan gi mama ma cha. Na khoi bu karam ba lai na sarak pa mitano ne hai. Minungshi khang da ba mabuk thoki ma cha sibo asuk kan ba wangang sanga. Na khoi mapok khuding da ne na mitana cha hai ba do u da bo yu ko. Ma se na khoi da pi ba ai gi khudo ni. Lim na ma phang bo yu ko na khoi. Ibu ki bi ma kap kanu ne. Kari gi su na kap kani. Thauna lai isu gi abok lai di ba sidi. Abo na su hing ba se am na wari. Na su bu matam chupa gi oi da pothanikli. Asukwa ba chaina se khangduna lai ga da ba gi saruk pudi. Kanagi minok may sata da ba mafam adu da nasu pothanikli ibo. Nasu gi ningzaba se thungjaro hai da na ibong na thuzal pe biro ba. Ibo ay awari. Abo ki bi ma hai di adum na khak hai ganu. Se abok na ne isu da chading gi hai ba ka bok to abok na kai the da gi leiru da bani. Se charo. How bro? Abo yam how e. Kanano ne khoi da nupa ma cha ma chang li ba sibo. Che ba pi ba lak pa soi da no edam nan. Athouba na. Ibo ai khura to mana tharak pani. Khura na lebak polang lauru na ba dan tharak pani ibo. Yani pige. Adu ibungo sapha ba. Nangbu karai da gi no. Tombi hoiga kari thoknari no nangbo. Ibo ai mem cha gi ma cha ni. Sida ine gi da lak pani. Ha, nangbu mem cha gi ma cha ni hai ba. Isudi sak naga sak phajari ba. Chung phira naga chari ba. Isudi awa da pa amate hek leitana phajaba hai ba do oi de ko. Phare abo maning dagi polang lauru khige ko. Ni hak le mu ko. Hoi bo. Male nangbu chaka chara bro ngsi ge. Chari ibo abo na thong doi ni. Na chandi Mittangbi oi ra bana abo ki mating pang bu sungam tri. Kashu he na khan ganu da. Ado ai nangon da yam lu ba wa ma ha ga da blai ko. Nang ya ga ja ai na hai da wa se. Ha. Ibungo se polang hai do puro ko. Hoi bo. Malem ai chalo ki ko. Ko na muk lak lagi. Abo na su cha re. Hoi chalo. Kari no ne. Masigi pakhang ma cha sibo. Ai gi su nu pi da cha do gi yeng li ba sibo. Masi kaino mamani ko masia. Hai, isua. Hajiki nu pa macha do. Isuda munna yengam laga nokpet ka tawraga chakre ni he. Abo ai gi yong itaw sida karem na boy rini da. Adubu nasugi sakdam de ai na uzaba phangdre ko. Ibo abo ai mit yam uningi. Adubu ai bu layin pinaba kana su laitre ko bo. Abo ki bema isugi saktam di lai macha gum na phajai. Isugi na phamda awat pa ma ta leite. Nupi ama oibagi gun leiting loina suna isugi na phamda yauri. Karigi subu karim na ganiya. Phare law imung da changlasi. Isu mapana sida waram nani. Abo imada irulu janaba ising khara pibiyo dana hairubani. Imana suknya yade. Masidi na su irujage ba abo. Abog na ising khasik pibigera. Matam kuire aina inthina irujarakhi taba. Hoi abog bige.
abona pangal son ki basina abona isubo la yengbi basungamdri hontho na phatkidre da aigi chagi mawgase minungsi hakna khangmande da ko abo ising pirage hauji hekti irujaro lao sese abo ki khutta pairose khunjauna karino ne aigi chanu pasina tawri basibo phanadi makuire mana yumasida halakri basi yumda hala uhairagli basi makuire ne khangdre masige ngang se karum thokadori bana moi pabo na chanu pado mani hoida lerakli basi phanadi makuiramnani aduna khoini chatlaga kaurubana pharoidro mama kaururabasu kanaro ai khoina hala u haidana mi kaya di yamle mafam adu thani base mahakna anam kanan laktaba natro hai atai laidi nasa nupi di karai da mu paikre masima yungi makhada ngakta leini khangdi ne se ibe madi kana no sendoi pirakte dana thauruni dana hairambani ai na mingonda sen sandokpagi thabak sei tawnu dana haiba sei mana da hapte ne se mahak leisabi pharak labani mina phajana haina ba sinfam sunati ai gi cha nupi asidbu ngangna sakna ba iya dini mabung adugi mihunga chap chana paleba khena ba amta leite ai nungai dori hari basini ho adubudi mapa loba macha ngakani kaino ai lobai cha mate yaude mapa ibugi mihul lobai cha ngakani hajiri basini hai mama nang matoine ra ha ai na pari bise kaino se nang wakhal ta ko nang mase ngamong na te ko se nok punok se ningdra aseng bhai base yam sauboi de ko mi di aseng bhai ba sawi lai di aseng bhai ba makai harawi hai bedo chumkre ko chummi hari basini ho nanai oi bi changjare moi babung li chai do kana duno dum thogal phangbi hawro ai masi hai mama nang khanu thangdane na pam yoni ko nang somda thabalna lha ngai khubom da dia ye khu do ge gi nupi nang bo kari lisabi angonda bu ai gi nupi kai dana ka hoi bungo nupa noi gi hana khubang sau silakpagi thabak to tawrakanu mado ai ga saubi ni hari bisini thabal haiba mangal yaudaba amuthi piktru khongem hari sini sauning saujau ai di haini hari sini ai di nangna ai na jela se haibado yaram labadi ai na nupi kai na kauroidraba ai di haibi sini nangna jela se haibe yadriba makai ne ho nupi ai gi nupi adana long gaudoin hera swais da lepaga amukta bulaurke ne o lekai khanggadaba khangauro tadaba tahawro aigi nupi di lekai sida sel yamna paiba aigi kubo khunjau gi machai bi ma lehauga thabalga punsi lai pun semjagani he tadaba su tau ko ta thabal nang ngaura bana masi pura kaino amge mini ko se ho utin man ba sakta thi somda yumdana marol ama wakhal wana baga nangna marol ama pilabani he aidi yumdana mu kaidonarba kaidonarage ba noi mana na yum pantro aribi oidringai sida da hariraba hayo wakhalna tha kabiri som sakta siga ataigi na tibungo aikhoi ta chaudo yumda halo haiba yat adum ada aikhoi ni hoida laikri aikhoi babungna luhombagi wa hodok dobadagi aduni kamaya duino makhoi halsingadi khangdriba thawai na khoida da ba kaisei oto na pam khidaba jani ko nupi oiro nupa oiro pam da ba kaisei pam khidaba jani aduga na khoi nupi na khangdaba amasu lei aikhoi nupa oiba singna nupi mabu thawai hakchang yauna apam nusi pokraba nupi aduna tana ne atopa nupi amata mamit na ne yengde pamde lai masa do na fajagera sel pai bi oigera madudage hen basingdo amatta pam leite kalakti nungbu nungsikraba khuning kaiyera nura thangera ekta nusi ari bisini ta thaba asengbra adudi nangai bu kyam nungsige ba kyam nungsige haibu ne haudong na masa nungsid mandana cha tho edo aduga cha mane aigi nungsibisi nangse ngamo koiram laba nga naina cha tholaga aigi pu nungsida thamladam haidi mine ukidana ba ai thangi oina ba khanglabo ta thabagi khunungsididi ai kibu kisilakle ko asi hairega ani do punna nokminari thawai tana lepnai daba matam magi khongchad asibu kanagi matik nadi khamloni chatki loiki asimasung tung inaduna chatli
Taibang panoiba aikhoina mahaki thausil thaugai asida manbina imagi bunga nakhoibu isu asigi mamit ase amuktak di yengthokpisine imadi isu asigi mataw ase yengba ngamdeni nakhoibo kaidobugi mabu amukana layenggadoino mak thaga sidani aigi leijeramba iral pumba takna tumna mangkhibado masigi angang ase afaba macha nate mapa mamabu wahaluraga haidana puglakpa ma yum takai takpigi macha haidibado masini haribisine aidi ma masi layengnaba sega leite hौजिकी हाते हाते चाननबा असुकन होदरिबा सिदबो कराइदगी सेन लायंगदरिबगे सिगे हरगना मासी जख्रसनो हाय मासी मितुब अमनतेने मासे नसानिको नसा अतुक तुकचबा लेबाक मचा तादबा वंगांग छंगां नसी इसु असिना ओइरिबा फिबम असिबो मांगनो ओइदिंगदन ओइब्रो हा ओइखिब्राबा तौनु तौनु अचौबा इमागी बुंगो नाहाकसे मपा अमनिने करिगी मपा अमा ओइबगी लिचा चत्रिबनो मपा ममा ओइबसिंगी ख्वाइदगी अथोइबा लंदी इचा हाइबसिनिको नखोइ तुंगदा सोइदन निंगमदबा लाकनिको नखोइ नुमित असिबु आ योख्रिन कानदबदा वाथि वारेम तौरिङैसिदा सोमदा थौनाना कइदौबनो नंना मोइदौ चतौरिसिबुइदो नंग चैयामनिको नुपी कोइनबसे नुपीगी युमदा चंगनगा कोइनब्रो हाइबा अइदी इसासे स्वाइ स्वाइ लावि कोइदो खुसेलु कोनंग खुसेलु आइजरिबिसिनी अथौबना कइसु तौरoi हेबनी अइ तोमनु चपदो नुंगाइदेबा अदुगिनी हो चैगा अमता चारो मखोइगी ममा हिंचाबी मानबिदो अदुना इसे पामना लोइरबनी हा अदुदि कमाइना हाइबो अहिना पामजबना मचेदो अदुगा मोइगी मनाउ नुपी अदुना पामजबना अइगोंदा खंगलेदना अदुदि लाइमलुहे ममित उदब नुपी अदुबु कमाइना नुंशी सलुइनो हाबनिदा अइदी बको कोक लोइनि चा हाइबसिनी इता अपाम नुंशी हाइबसे मसक याम फजबा इनाक याम खुनबा मीता खलगा नुंशियो हाइबे याबनते थमोइ सेंगनबु नुंशिरबा मसक थीब नुपी ओइसनो महाकपु थमोइ सेंगन नुंशिजरिबा मिसक अदुगी मफमददिने महाकना ख्वाइदगी ममल लैबी फजबी लाइरिमबिने हाइने मदुमकनी अइना मालेमबु नुंशिबसो अइ माबु फजन लाइंबिदुना महापु अनोबु मपोक अमा सोइदना पीगनी मसे अइगी लेंद्रबा वासकनी मरुप थौना होय होय नंगना थोकपा तौरो सिदा लै अइदी सोइदगी नत्रेको कलाकसे चिंखै चाक मानरे तौरिसि अइने नुपी ममांगदगा लेपा ngamdabagi laina ama yam kanna nari haujikanse हो हाइनु ओ हाइनु ओ मपानम द थोपिरौबा हाइनु हाइनु लेब्रो हाइनु मपाना कौबा दुदा कना ओइरबनो खन्ना प्रप्रप थोरई आइमा इबुंग थौना नखोइरे कखलो फिदा समदा इबुंग सिंगलाकपुसिदी गरि जाने तौरिसिदे थौनाना नखोइगी हाइरा याम पानबसिदा खरा लैगेदना लाकपनि ए करिगी लैजरुदगे इबुंग खोइना चाबबो करिगी सेलनो नचन्ना अमुन बाहिरा मकै हेक्चरुगे न्याक्ता फम्बिरमुको अथौबना होय होय जे तंजासिदा मालेम तपना मामादुना मपाना थोरई थौनाना ए इचन मालेम तुनिको तबना लाउको इबुंग थौना करी थबक लेबगी अखोइदा लाकपिरमलिबनो इचन मालेम कशोरोबु थबक लेबगी नतेदा नोइगी मतमगी हाइरा फजना पालिदो अदुदा अखोइ तावा थौबसे उथक्ता मुनबा हाइ जानिंगे हाइबा अदुदा हाइने नखोइदगी लैरुसि मोइगी हाइ योनबने हाइबा अदुगी एथुम लाकमिनबनिदा अदुदी अखोइ मासु पाबसु अपुक्सुमता लैति थबक लोइना चटनकी अखोइ हैनुदा हाइगे यानि अथौबना यानिदा हाइरनो नोइ हैनुना हेकप चख्रबनी हैनु मचे मालेम फमदुना लेबा अदु उबदा ममित अदुना खारप तौना येंगदुना मचिना मुरुम मुरुम सोंजे मसिगी मितांगबिसे अमुक थोलेनेसे इमुंगदा दुम लेबा खैदोबनोबा आइदी मीगी ममांगसदा तौनी गायख्रेदको सक्ता पुदा सिगा मसे आइगी मिहुंदो कारक्तनने हई हेक्लुबगी थांगसिना थिल्लगा हालबदिने पीरदबनि हे इबुंग खोय हई हाइबदो सिदा लेरि अथौबना ओंथोकनु यामख्रेदा इचनगी हईसिंगसिदे असिदी याम यामनख्रेने कैसु यामबा नतेदा अइना इबुंग पिजनिंगदना फजबा ngakta khalaga heklakpani हाउना चाबियो किबो नचनगी खुन हेक जबनी
Thaunana Masigi nupi macha sidi yai pura roibini mana koi tawda ngongzabasi hai ibima nang ngahora ka chatkini ko cheksillo ari bisin asi khana tumin nokli thauna do Athouba ado haino hayengdi abok tharogi pofam da law nangna haigi sel sula ho haibi yadrabani na ibungna singju lebige noina chemalenga punna law ko haino mana khara pamjana leibaka irulu janingbaga thongra te e haiba matang duni hoi thoraki yani soidana ibung thokseraki soidana leibiramu ko ho adudi akhoi mung chalage ko haying soidana ngairam lage hoi phani lakjegi bu ngaira aina ningba thungba horakle kaino hojiki nupa magi mitjeng adubu yam pajai haiba ahidi ngaure da tawrisi kanade ayeng lujanaba jinghi mayan helukige mayan si kari kari hapsige adudi sangbai mana haibi mana tige mana laiba ngau mana sida ngoina phutlage da numidangi matamni chak tokladuna pothanaba matamduni mera tha oibana thabalna mayek sengna thokli malemna apo ngasi se kari numit no bo abo ki bema ngasi se mera gi thanil numit ni kari tawrabage isuna numit hangdiba sibo o ngasi se mera gi thani loire abo tha thokbra abo yam phajaram gani nasusu ngasi gi numit se mit ujaram labadi tha jamabu mit peni yengjaram gadabani ko adubu mapok thina tamlambani na nasu laibak thibi aidi tha jamagi phajaraba saktamse uba phangtre ko aboki ibema malem aboki mit ase isuda piba yaram dabadi kayada nungai jagadabano bokna phajai ningthijai ngasigi thabalase yamna phajai phare pothana batawrisi ko abokti kaithelda hayo lubagi yamna ware tumna si bema hoi abok pothabiro malem tumthaba yadre taibang oiba kayana awamaisa laklabasu ubagi pangal leitraba mahakti ahing khuding tengthaduna kapli tuminna themjinbina basu kana leita malem tapna mama duna thoraklaga mangolgi ukhongte nangaduna taithokpinaba hangbinaba leitraba pimabu sinthaduna thajamagi maiki onduna famli Athouba malem tumba yadrabro nangbo nang kanano sangsila kano igi nakta ibo Athouba malem gi machin adu mele ngaiko ai wamta haigi haiduna nakhoi gi dalakli basi kuirabani adubu mapu mananga sidi ngaijaman mahai phangan bire malem ai nangbu nungshi nangbo ina shoidana phajarba malem asi uhangani nang ai bu thajaw aina haribase longnum chirol nati ai bu thajaw malem ai bu Mittangbi ni haiduna karem na biribra pangyada yarani sinine yam thuna mafam asidagi chapikro ai kanada so aina mating ni khibalaiti ai gi punsidi asumna sum loikhragadabani ai bu nungshiba minungsi sabu epirano ai kari mata pamjidi chapikro aina nangbu manghange khanbasu laiti adubu masimadi khango ai nang nataba nupi mata ai gi punsi khongloi oiroi mashi ai gi wasakne phare ai chatlage hayeng nakoi heinuga hek tholaktraba ai bu phate haino ai chale masigi nu pasibo makuk cha apro khangdiri kari yengduna ai bu pamlibado haina khibagi matung inna abok tharogi potphamda makhoi mari adu singju saminari Athouba malemda dum yengduna nokfet tawna singju du chari hainu Athouba na mache de yengduna tawriba kaya do ubada makhoi mari thitpa haibadu oire kaino masigi nu pasibo mamit udabra haibe aso phajaraba asoiba matlaitaba ingondadi ngauch aduga akhoi gi kanadabi Mittangbi amor pesida mitariba sibo khangni aisu hainu ne hainu aina pamjaba nu pani aigi oidaba sunya heroina Athouba malem hainu sasilu nakhoi no october phawa chadoini ko ngaside hoi bung mayam chadoini ko aidi Thaunana aduni chen hainu yam chau ko yam chau ai sida leiri aidi
Nokpa khangbada pukka loina narapon. Sorry. Morok sabasida haibani ko. Athouba thaunada mamit aduna suktak tawna yengli. Matam kharagi matungni somda khunjau saukhibana loiri. Hojikpu kari pambaino ba aina tawduri basibo. Aigi chanu paggatha gada hariba saduna hena singba misibo karaida leiram gadageba. Mamitsi udabi laidabi khunung chubi nupi amada ngaurga leire hariba sibo. Ai loire dana loire hariba sini. Madugumbi nupi dubu khunjau aigi imo oibada matik chari ra haibani. Moi pabo sauraga afaba khak oireroi. Adugi sarupudine them naudana amukta yengkise kaidauge. Hai mama madu khak oireroi ko. Madugi angang ado nung atekpa ka chap manaba machan. Khunjau aigi icha piba sikre. Hai mama chapu yan thukai. Haujiba mahak sikrabani yumasiga bari yamata leinedrabani haribasini. Mahak yumasida changlakpa yaroi hai ko pau hai ko haribasini. Karino aigi imungsida tariba phattaba mayam asibo. Imagi ibungo nahakse otoknasu wakhal yaudeda ko. Lehauna ima karino sauraga kari afaba oidorige. Nakhoine achauram yam pamale aduna laina yadabagine nakhoigi napaldo yaithek piribani. Laina nakhoigi asoibado chumthoknaba aduna masigi ngangsida hana phuge de hairang lingai da yurang basaradana leidamu chinkinu ne nang. Somda hainuna Ima masigi Mittangbi sinane aigi ningba pumba ka hele. Mamitsu udaba mana kamaine migi yumduda leirudoinoba. Masagi phibam yengdana irang yam pambi nangi nacha Mittangbi se aina maching lakpadane mase aigi khuta seidoribane haribasini. Hai isagi ningbabu thungde haibro ima haige. Soinai bi manebu migi yumda mau oiba yaba nate ko. Isana adum oikidoba leirabani. Saugunu tapthau ima tawge. Abo ai hosi karamba phirepno nasoine lawgadaba sibo. Ibunga Athoubana aiba makhoida chatlasi haidana ta leire. Aigi oiriba phibam asida karamna mapa mamana aibu pambigane abo. Abogi bema karisu hena khanba yadeko. Mapu magi lilani abokna isuda thaujal piriba sini. Nahak Athoubagi tung induna chatkadobani. Mahakumba nupadi atangbani ne abogi bema nangbo. Hai malem Mittangbi soinaibi nangna karigino nanau nupi asigi nupa muli haribase ha karigino ba natik napa chaisu khangde chadesu khangde tuminna hodong cha phungambiya. Hai momon kari wangang sangang no dudia ha kari wangang sangang no ba masi kanano malem se kanagi macha no nabuk thoki na chabu mimana de haibagi minungsi machet amata su leitaba na khoidine mapok khudingda namita nacha haibado uba phangdabo oyuko nang kari watanoi magi dubo imungse imane rang sagat piriba sibo karigino haiba aina karai de rang sagat page ha isu asina nongmata harau nungai lejaba phangkrabaro nakhoina mahakpu nachani haiduna isugi maphamda minungsigi wahai ama phawba haikrabaro nachabu midyeng manana yengba ngamdaba soinaidaba achangba nachabu nachani haiba aduga ubagi panga lejadrebi isu asina nakhoina uphulgumna khanba nakhoibu karamba mama mapano isu asigi mitki pigi marot nakhoina kadigi khangde isuna yum pankhibada mabuk aina yai isugi damakta mabuk aina pamom tingani e chakhajalo nasak singa do yeningde ne masigi hanubi se matamni ne somda khunjauna hai mama paudu chumlabra haibini chumle makhoi babu mamit udabi nupi aduni haine haujipu laikai mamang asida imaisu pangam khidra haiwani. Mama nupi machado imau oina loksin ba haibise oithoktabani se ai wa haike nupi machado haujimak mayumda thindoknabato nupi asigi maman sel khawjaw ama piramu khanglidra. Lehauna Babo ima kaina noina tawnerisibo haujiksu ibung asina pami haiduna purakliba nupi ase amuk pamdre haiduna hek harubado aigi ibung ase handak sokman halallaroi matam kyang kuirage ba ta chawna yum thadokuna chatlibodo nakhoibu minungsi amta leitribasibu kaigino ba haji akhoi ta chawna purakliba aikhoigi namma se maraiba yam thiraba mal inamabu hek pokliba mama mapa phauna hana yengbidrai mimana de Mittangbini haidana akhoi ta chawna minungsi poktuna yumasida purakliben ima pabo nakhoina minungsi leirabadi inamagi mamit ase laimbi bida kyam kaibage
hauji akhoi iral oirabani nazai na haijari base wakal ta jaw hairi basini Athouba na Babu ima nasana lan ki basing ado amuta ngakpiyo marai bak thirabi namu sibu loksingbiyo Khunjau memcha malem gi phajaraba saktam adu ubada sauramba pumba mangkhre Khunjau na Yare yare pabung ka shu khande ko hai mama imoshi mungda pusinbiyo Onto ne phaja kheda ai ma wosidi lao lao ima ga changlasi ibe ma icha thoibiya nana mase pusinbi si laung ne nangbo hoi ma inama kisu khanganu ko imungda changlasi lao Somdana marai bak thirabi machaningol oiribi malembu tapna nungshiba phaurakli nomatasu nungsina tawbi khidraba hanna phawu yengbi khidraba machagi wakhanda mapa mama ani do mathwai nungai tana kaptuna lele tombana mama icha do makhoina luna chana tawbiramgadra ai khoise mapa mama ni haibada patik chadraba male icha nupi gi ni haiduna mayada charana ba pukham mama phawu tambi khidre Nupa mayumda loina inthokre pahabagi malem nahakna napa nama aikhoibu warauram kani ko ibema aikhoi irala sibu karamno ko kani mama makhoi mapa aidi mama anate saga pakhak oire pini isabu nungsiba ngamdabi phattabi mijang mi khai naibi mama ani aidi imagi malem isabu karam tawribagi isagi nakta lakada basu Ima pambay amata laitre ne isagi mangda aikhoi gi sak ase utpa ngambagi thauna laitre da ko manbina hai taning de lairin gi mitta gi tarakpa pibu piro yining de ko na sak singa do hauzik ta na sabu nungsirak pro ha tomba momon mama gi makhong paiduna khurumli ima na sai khoi na shoi ki balan ki bangak tani na sai khoi ba mukta dingak piu ne ima yare yare isa cha Soikrabadi soikredana Iboki bema napa nama se wakhal tarene Nashigi mikup se isuna ujarabadi kayada raujagadaban Iboki malem laibok thibi Mapuroiba manem makuna kanna layeng biduna malem hojikti mitsu ujare Mahak haraubana pena kaple Malem gi matau uba duda Makhoiso harauba nungaiba ani punsinaduna punna kapminare Ayuki matamni malem Mapam lamdam da lakli manem ibe magaloy na duna Mamchana Ima aikhoi lakjariye Momon aikhoi lakliye Imagi balem imagi ibe ma law imagi nakta lawo karigi kana laijadabi amagumna taminda lairibado Ima na mapam da lan khiba kaya duna Imagi thamoi da chakliba maisaga se Isabu ithada chedda konjaraga Imagi maisaga se mutlagi lao imagi bema lao ima ngasidi nungsirabi ima na hakpu uba phangjabase kayada penjeraba na chaigi thawai sida abo nasu malem lakni abo tabro abo ki malem isu lakli dada isu ukhida pha yamna kuire nungaire ngasidi isu uba phangjaba sida ibema memcha nakoi aikhoi bu warauram gani aikhoi gi leiba macha ta da bamong aduda nakoi aikhoi bu warauram gani waraugan ko imana na phamda haining badi aikhoi na soi khiba du gi damakta marai bak thiduna lagda bi isu madem se nakoi na tathi ta woina to bi ganu ko marai bak thira bi isu ni isu se luna nushina to bi ko masitani aina pamjabadi bema ima aigi mawasidi Imauna tiye aigi chaningoni aikhoi warauba mata leijade ko ngasi aikhoi na lakli base mayam ga punna nushina harauna punjagi khandura lakchiri bani isa malem gi damakta mama aina chingjau gomna lepli bani mayam amukta harau nokmina si kaidoge hainuna iche iche gi da phamda yamna lankhri nana waiba amukta ngakpiu iche gi bema Ise na inabu lahana khan balaiti lao ise na inabu chena kon ge lao asamna wajaduna talaklabi punsigi hingbagi manga laijadrebi malimgi punsi nungayai phana mara chetna nungaina awat apa laitana pankirami